Na piga na singkonan. Ditolak do sude. On ma tahe nasib na marjalang on. Balukku ma jo ito na sasintongna. Alu nang mardabu suda. Olo ito, na sintong do na didokkon ito si Tina on tu hamuna. Ai jolma na lilu do ahu di parjalangan on ito. Na ditinggal dongan ni abangku do ahu di sada tempat. Ro pe ahu tu Batam on, na laho pasonangkon umangku do ahu di huta. Hansit do parngoluan nami ito. Dung marujung ngolu bapakku. Ala ni i, gabe tubu ma rohangku laho marjalang. Hape, gabe balit do pangkiriman, dung sahat ahu di tano parjalangan on. Gabe sisongon on ma sitaononku. Ima, nga percaya be halak kaka. Jadi on, foto ni ise on? Aha ito, foto ni ise on? Foto ni umangku do ito. Jadi boasa gabe maribang foto on, na dirubak ho do on? Songon do ito i. Harana na asing do ito mangaribang on. Adong dua halak mamalak ahu di dalan. Ndang adong muru sanga na daong. Ndang adong hepengku, abang. Ndang, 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 ndang. Ndang adong hepengku, abang. Abang. Abang, ndang. Jadi. Holan foto do, Bos. Ai foto ni ise on? Foto ni natuaku do i, abang. Abang, unang, abang. Abang, unang. Ah. Naon? Wah, foto ni inongmu on. Betul lah. Songon i ma ito kejadianna. Hape holan foto on ma na ito na boi pasombu siholhu tu dainang. Alai las diribangku muse ma. Alai boasa dengke i paboa ito taringot tu foto i? Maafhon ma da ito. Pake jampion au tu ito. Sai hudokkon ito panangko. Taradu naeng huantuk ito waktu i. Hape jolma na burju do hape ho ito. Au pe ito. Minta maaf ma au di sude pambahenanki. Nga keterlaluan au waktu i. Huajar ho gabe madabu. Olo ito, nga humaafhon be ito. Ndang huingot-ingot be sude ito. Huboto do ito, ala ni holongmuna do tu ito si Tina on, makana songon i hamu tu au. Mauliate ma ito da. Maaf tusi do hape ito. Dia ma ito na marpamili on, saling menjaga do. Memang didokkon ito si Tina do tu au. Ai jolma na burju do hamu na dua ito. Antong songon i, beta ma mulak ka, nga udan on. Antong mulak ma jo hami da, Tina da, da ito da. Olo ito, hati-hati ala ito da. Mulak hami da, Tina. Olo ka. Tina, pinjam hepengmu da. Wah, na bagak apa yang mesti naon? Nga tenang be lala ito ate. Ndang mabiar be ito. Alana nga percaya halak i. Jolma na burju do ito, ndang panangko. Olo ito. Nga tenang be rasa ito. Mauliate da ito. Olo ito, ambali hata. Boha do naung manjalang karejo i, adong do dapot? Mauliate ma di Tuhan. Adong dope manjalo au karejo. Alai karejo dorsemer do ito. Mulai marsogot ma karejo ito. Bah, na denggan do ito. Las sian ma rohangku mambege. Haringgason ito ma na karejo i disi. Manat-manat bahen manunci motor ni jolma i. So tung sega da ito. Olo ito. Alai ito, nga male hian au ito. Mangalompa do nangkin ito? Mangalompa do ito. Mangan ma ito. Molo naung male do ito. Ito, ro ndang mangan. Asa rap hita mangan ito. Mangan au ito parjolo. Mangan ma ito. Sai annon asa pintor modom ito. Marsogot kan naeng karejo ito. I do nian ito. Molo songon i, parjolo ma mangan da ito, nga male hurasa. Olo ito. Semangat do karejo bah. On dope karejo pertama, semangat do. Ale Tuhan, mauliate ma hupasahat tu Ho, ala naung dilehon Ho do parkarejoan tu ahu. Dongani ahu tongtong Tuhan, nang di parkarejoanku, nang songon i dainang pangitubu na di huta, tongtong maramoti Tuhan, martangiang ahu Tuhan. Amin. Ito, berangkat jo karejo da ito. Olo ito. Ale manat-manat ma manunci motor ni jolma i da. Olo ito. Berangkat jo da ito. Semangat i da ito, sibaen tu na laho karejo. Sogot dope na laho karejo. Itu dia yang laho si Bisar on. Asulat do ibana tu jabu ompu an. Dia belum curiga do mambereng tingkah ni lae si Bisar on bah. Ita na sengaja do ibana maninggalhon anggingku si Benget i. Songon hea do dokkon si Benget tu ahu. Hea do karejo ibana si Benget. Kan loas ibana hundul di kursi 11 lantai ma ibana. Dia merasa bersalah ia na Dewi, tu ito si Benget i. Dung hubege ma caritona i. Ahu bangka. Hukiok rasa. Jadi tangis anak ini. Hape molo huingot pambahenanku tu ibana. Kejepit ma hulala. Ahu dope para di jabu ni si Tina i. Dibotak dope ibana dohot sapu. Hugoncar dope ibana sampe madabu. Sai hudok dope ibana muse panangko. Hape jolma na burju do hape ito. Marmomok ma di jabu. Molo na mangido-ido ma tau. Na marmomok ma iba. Jadi ma ate. Oh iya, iya. Kecil libur aku rejo. Tu jabu ni ito si Tina i ma jo bah. Aduh, nda si Bisar. Di perumahan Pelamas di Banting. Lama di situ bah. Ale kan. Na so dulu abang ni, gue na ka. Ah, ada taboto-boto i. ise? I do ito bah. Tapi dison dope tinggal ito. I do ito. Ito do. Ndang ito. Holan salah ito. Ima na hea au tarsongon i ito. Ima hea ito pajumpang di dalan. Jadi didokkon si Bisar tu au, ndang adong na dongan ni ito dison. Eh, lupa au paboa tu ito si Bisar i. Jadi nga di dia baoa ito? Di jabumuna do, asa palaho iba saonnari. Ai aha do maksud ni ito? Naeng palahoonmu muse i? Itongku do i. Ai na boha do ito on? Ama be. Asu i tandana, didokkon itona. Ala nomor sitandana ito, makana didokkon ibana ito. Ai sugari diboto ito aha na terjadi tu ibana di parjalanan on, pasti ingkon menyesal ito. Mandok naeng palahoon ibana sian jabu on. Pintor nang aha terjadi tu ibana. Nang pintor percaya ito. Ai gabus do sude. Jolma na lilu do ibana ito di parjalanan on. Ai na lilu boha do maksud ni ito? Ibana na baru ro pe tu Batam on. Diajak dongan ni abangna ibana marmaian tu RGP an. Hape ditinggal ro disi. Dung i. Songon i ito. Alai hira na sarupa tu kejadian ni anggingku do ba. Ditinggal dongan ni abangna di GB. Ninna ito nangkin kan? Manungkun ma jo ito. Si Benget do goarna? I do, pasti do si Benget. Alai boha diboto ito? Ia apala anggingku do ito. Ibana do na hujalaki na 2 minggu. Di jabu do ibana ito. Berarti hamu do abangna i? I do ito, apala anggingku do i. Di jabu do ibana saonnari? Lagi ndang di jabu ibana ito saonnari. Kebetulan mulai sadari on ibana karejo. Karejo di dia ibana ito? Pandok ni ibana nangkin karejo di Dosmer do ibana. Beta ma ito mate. Alai mauliate ma jo. Di dia jumpang ito dohot anggingki si Benget? Di jolo jabu tetangga i do ito, pingsan ibana di dalan. Sebetulna mabiar do rohangku maruan ibana tu jabu on. Alai asi rohangku mamereng ibana. Puji Tuhan. Porsuk na ditaon anggingki di parjalangan on. Alani rohangku do tahe on. Sian parjolo pe nga didok anggingki memang tu ahu. Sai ra so tarimo do si Bisar i ala ro anggingki. Alai sai hulabela ma si Bisar on. Ima da ito. Dung huboan ibana tu jabu on, leleng do ibana pingsan. Baru waktu di tonga dalan ibana, dipalak jolma ma ibana. Ala so adong dapot hepeng sian ibana, las ditumbuk ma ibana. Ndang dapotna hepeng i, diribak ma foto ni inangda i. Asi ia ma rohangku mamereng ibana. Bisar! Alani ho, gabe songon i ma sitaonon ni anggingki. Paima ho. Tenang jo ito, unang pintor emosi. Ndang ito, ingkon lean do pelajaran tu jolma songon i. Amang kalau tu pambahenanna i boha. Molo na so tarimo ibana di jabu i anggingki, didokkon terus terang tu iba. Mungkin na segan do ibana tu ito. Olo ma segan do ibana tu iba. Ai nga dilehon hami mardoa apa? Ha? Ima da ito, ndang sai sarupa sude roha ni jolma i. Hape didokkon ito nga dilehon hami mardoa. Unang alani gabe marbadai hami. Toho do memang ito i. Alai hira-hira leleng do ibana mulak i. Ndang huboto ito. Tong songon i mulak ma jo da. Ro pe marsogot so muse. Alai molo aha, alak ito ro tu jabu. Di Bengkong i do tinggal au. Blok A4. Mulak ma jo da. Shalom, Ito. Shalom. Naung mulak do, Ito? Olo, Ito. Si Gian sadari on na manuci motor i. O, i do. Balian do, Ito. Ro nangkin abangmu tu jabu on. Abangku si Sudung do maksudmu, Ito? Olo, Ito. Hira-hira sajam na lewat. Molo ro, Ito, selae abang si Sudung tuson, dokkon ito ma, nga laho ibana sian jabu on. Boasa songon i dokkon ito? Unang jujui au margabus muse. Lot ma disi, Ito. Hampir saminggu au di dalanan mampar. So adong dijalaki. Unang pintor songon i ho, Ito. Didokkon ito si Sudung dijalaki do ho torus. Sampe sadari on pe. Sugar dijalaki ibana au i, pasti dapotna do au i. Na margabus do roha i nuaeng i. Na laho do nuaeng tu jabu ni allekna i torus i. Unang songon i ho, Ito, abangmu do i. Boasa hudokkon songon i, Ito? Baru pe sahat au tu jabuna, nga langsung ditinggalhon. Langsung laho do ibana mandongani allekna belanja. Ba waktu i dikarejoi si Binsar ma au. Ba hudokkon do tu abang si Sudung. Alai ndang percaya. Ndang boi songon i, Ito. Marsogot ro do ninna ito si Sudung tu jabu on. Anggo songon i, mudun ma jo au, Ito. Bah, songon na santai ito, na so karejo do sadari on? Karejo do, Ito, alai satongkin nai berangkat. Nantoari iba tibu laho. Leleng do paima disi. Au pe heran. Nantoari hatop mangkarejo on, na rohangku do. I ma, Ito, alani semangat niba na karejo i. Tu dia ma au si Binsar on age. Nga dua ari do borngin pong ndang mulak tu jabu. Paboa kabar pe so adong tu iba. Telepon si tembok karejongku. Halo. Wah, mauliate ma Tuhan. Karejo mulai sadari on muse. Berangkat ma bah. Ito, jadi nantoari ro abang si Sudung i tuson? Ndang ro ito i. Ito, molo ro annon abang si Sudung i tuson, dokkon jo diboan jo tas dohot HP da. Ndang olo be au tinggal disi. Olo ito, hudokkon baen tu ito i. Ale asing, leleng tu bajumu ito. Ndang pala ito i. Anggo songon i, berangkat ma jo karejo da ito. Olo ito. Dung so olo do ito si Meto tinggal di huta bangna i. Mungkin ala ni si Bicar i. Tahe, rohana i pangalaho ni si Bicar. Mantap do le kan harga ni motor i kan? Iyo le, bah. I takurip holong jolma na olo motor i. Toe ma, hubas lai ma barang lai. Soalna tiketta jam 2 siang do on. Olo le, bah. Wah, ini lagi suruh mati. Coba stop dulu. Nah, itu nomor no. Ini keri, ini lagi suruh. Mantap sani le. Tarpaima hita sada. Paima jo le, pinai. Wah, masalah ini deh. Beda le. Nah, wah, bener, respon ni lae sudung, ah, peduli gawe. Asal mau kerja. Sudah siap, Bang? Sudah. Sudah siap ini semua ini. Kenapa ini? Ini kenapa ini? Kok bisa lecet ini? Emang tadi udah kayak gini tuh, Bang? Mana ada kayak gini? Tadi bagus, bawa sini motor cuci. Ah. Iya, Bang, udah lecet tadi nih, Bang. Kau jangan lawan kau. Tengok ini, ah. Tadi nggak ada itu. Kau nggak ada jatuh yang bagus. Mana kau? Kenapa? Nggak kayak gini. Ah, pagi-pagi los mana kau semua? Bang. Ah. Adong na komplain, Bang. Hah? Na komplain. Komplain apa? Lecet motorna, Bang. Lecet boha? Tuh, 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 mana? Bang, panggil, Bang. Iya, ada apa, Bang? Begini, Bang. Saya tadi bawa motor saya beli di sini. Terus ada itu yang lecet di depan itu. Apanya yang lecet? Itu bagian sayapnya, Bang. Lecet. Lecet. Iya. Tadi siapa ini? Ini karyawan abang ini. Ai na boha do karejo kita? Sadari do tu karejo, gabe tingko songon i ha. Berani do mangganti rugi? Ndang, Bang. Maaf aja, Bang. Maaf, maaf, nimu. Ganti ari sada na manjalo karejo tu ahu, aha do hudokkon tu ho? Boi do manuci motor, boi, Abang. On ma niha, sadari be karejo ni. Kan mangarugihon ahu do ho. Saya nggak mau tahu, Bang. Mungkin saya harus ganti rugi itu, Bang. Nggak mau tahu saya itu. Tenang, Bang, tenang, Bang. Kalau masalah ganti rugi motor abang itu nanti biar saya coba nanti bicarakan sama bapak, ya. Oke, Bang, tenang, Bang, ya. Oke, sabar dulu, Bang. Ate, baru kita. Sanggup do mangganti kerusakan ni motor niba on? Ndang, Bang. Udah biar aku karejo, Bang. Aha nimmu? Ndang sanggup nimmu? Molo songon i do, mulai sadari on, unang pola karejo be ho da. Mulak ma ho. Ndang bicus ho bereng ho. Ndang, Bang. Oke, tolong aja, Bang. Boleh jalan karejo, Bang. Ndang, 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 ndang. Lah, lah, lah. Dok ho. Dok ho. Gua ro. Kesel udah berangkat ya. Lae, anggo ahu nunga berangkat tu Jakarta, mangido maaf ma au lae, taringot tu anggi ni lae i. Sabotulna na sengaja do au maninggalhon ibana di GP i, ala so lomo rohangku rap ibana dohot hita di jabu i. Mangido maaf ma au da lae. Binsar. Ah, ngeri ni les binsar rupa. Abis nga dibalanjahon ibana, sama pengangguran ibana. Pasti kali mambeson itu anggingki. Ah. Salah tanah yo. Sadari dope ibana karejo i, langsung dipecat. Ingkon mulak ma na ro ahu tu huta. Alai sian dia ma hupasu ate? Olo do nuaeng ito Stina mangalean ongkos on. On ma tahe nasibku na marjalang on. Ngeri do na marjalang on, Pak. Ai, do i. Au dison, Meng. Ai tong ma ho ito mulak karejo? Nga dipecat au ito, sian tempat karejongki. Boasa boi dipecat ho ito? Adong nangkin ito komplain parmotor i. I do dalanna au dipecat. Toe ma ito, sabar ma ula ito. Pasti adong na karejo na denggan i sian karejomi. Ala marsogot lulu ito ma muse karejomu. Ndang be ito. Nga tumagon au mulak tu huta. Sintong do na nidokkon ni ito i nantoari. Ndang na sai ingkon di parjalangan na hasea. Di huta pe boi do gabe hasea. Asal ho ma burju na karejo i. I do nian ito. Ba songon i tongkon ma, mulak ibana sian Batam on. Nga boi ibana mambangun jabu nami di huta. I ma ala ni ringgas ni ibana karejo. Ndang diton ibana doli-doli angka siparmalas i. Songon i, mulak ma ito tu huta. Gogo ito ma na mangula i, asa hasea ito. Muse asa adong dongan ni na muda di huta. I do nian ito. Alai, ongkos so mulak so adong ito. Ai i do hupingkiri ito. Tenang ma ito, ula pe ongkosmu. Botul do ito? Botul do ito. Mauliate godang ma ito da. Olo ito. Salu. Umba? Mau ro tu so. Pambereng ho ma nang dia, baru sehat do ho? Ndang porlu motor ni abang i, sehat ma nang daong. Nga songon i ho ito. Lupa ho ma angka na sapu. Mungkin nunga songon i tingki na nasib ni ito marjalan. Unang sisalahon ito si dongan. Junguk ma jo ito. Maaf ho ma anggia. Alai sintong ni na mangolu. Hujalaki do sala donganku. Tarlumobi pangido ma cutiku tu tempat karejo. Olo manjalaki ho. Hape memang toho do didokkonmi. Tingki na baru sahati ho di jabu. Ndang lomo roha ni si Binsar i ho di jabu. Kan nga hudokkon tu abang. Alai, sai dibela-bela abang do ibana. Gabe au do isalahon abang. Olo anggia. Mangido maaf ma disi au. Nunga be ito bene. Nga minta maaf ito si dongan. Songon on do ito. Molo ito si Beng ito, nga ibul be rohana naeng mulak tu huta. Alana nga dipecat ibana sian karejona. Ai boasa pintor mulak? Ai godang nai dope karejo di Batam on. Beta ma, tu jabu ma hita. Ndang disi be anggo si Binsar i. Nga laho ibana tu Jakarta. Ndang be bang. Memang na ingkon mulak ma au tu huta. Nga ibul be rohangku mulak tu huta. Asa adong dongan ni dainang i di huta. Toe ma anggia. Molo songon i nama keputusanmu. Alai sian dia tu berangkat tu? Molo boi, jemput hau ma age. Maaf ma jo bang. Sian on do au berangkat abang. Nga burju hian ito si Tina on. Alai, mangido tolong ma jo abang. Antar abang ma jo tas i dohot hapengki. Toe ma anggia, manang na sian dia pe berangkat ho, ndang masalah i. Asal ma hipas-hipas ho sahat di huta. Antong anggo songon i mulak ma jo da, mangalap tasmi da. Olo bang. On ma tasmi anggia, songon sude barang-barangmu, dohot hapemu da. Jadi songon on do anggia. Unang gabe dia-dia roham marsogot muse tu au. Anggo marsogot, ndang boi huantar tu pelabuhan. Alana masuk karejo do bang, masuk pagi do au. Ndang pola boha i abang i. Mauliate ma bang, na iantar abang tas on dohot hape on. Na Ndang pola boha ito. Hupesan pe marsuo taksi laho mangantar ibana. Mauliate ma ito. Toe ma anggia. Naung musik di dia roham tu ahu da. Ndang rupang tarpatupa ahu laho ongkos marsuo. Ipas-ipas ma sahat di huta da. Ito, borhat ma jo da ito. Mauliate ma ito, di sasude haburjuonmi ito. Sai Tuhanta ma mambalos di haburjuon ni ito i. Berangkat ma jo da ito. Toe ma ito. Sai ipas-ipas ma ito sampe tu tujuan. Pasahat begu tu inanguda da ito. On ma tahe nasibhu na marjalang on. Ingkon mulak ma ahu tu huta. Inong, paima ma anakmon. Mulak ma ahu inong.